Ke nye efiagã na Weto tokɔ le Anyako. Enye nye Kosegi va aʋamevi dzidzime enelia. Fofonye ŋkɔe nye Enyo Lucas. Tɔgbui Kosegi etɔ̃lia yi ne mu ezia eva aʋamevie ye danye nyi kusɔgbɔ meve mo esi. Ye hã do go tso Baɖu ƒomea me le anyakpɔ ɖememlɔ me. Woɖom zi dzie fia eƒe blave tututue ya. Eƒe akpe eve etɔ̃lia eme woɖo zi October me. Ɣeyiɣi woɖom zi dzia, Etsi mele tɔme le anyakɔ o. Ne ya ƒoa, edze fi ye ƒona wòɖona ŋkume na amewo. Gakea, nye ɖoɖo zi dzi megbea, nye gbedodoɖa yi ke mewɔ ye Yehowa hã ƒoe de eme ye nyi etsie ne ge ɖe tɔme elabe menya be Anya ko mía detɔwoa, tɔdɔwɔna. Ne tsia ƒua, woɖena dze pɛpɛpɛ gake etɔ sisia ede ame dzi wu edzeɖeɖe. Kɔ dzɔgbenyuietɔa, etsi ge ɖe tɔ tso ɣemaɣi kaka de asi nɛ fifia. Nye hã mege ɖe agblea mea, Mawu wɔe be medo go anyako efiawo dometɔ ɖeka yi ke nye fia tsitsi le dua me. Ye hã le dzi fia eƒe blatɔ̃ vɔ atɔ̃ ya. Ame yi gblɔm melea, ye hã nye fia le anyako Weto tɔgbui ɖokpli atiƒo atɔ̃lia. Eye wòkpɔ be mege ɖe zia dzi koa, ede asi asi me nam eye nyea kpli míedze aɖaŋuɖoɖo tso tokɔ ya ke me míeɖu fia le alo míeɖu dzi lea ŋu. Ke nya nye taɖodzinu gbãtɔ ye nyi ale míawɔ aƒo ƒoƒu tokɔmeviwo. Amewo katã do go tso woe to tokɔme kpɔ. Míana be nɔvisiléle nanɔ wo domi, lɔlɔ̃ nanɔ wo me eye mamlɛtɔ nua, ŋgɔyiyi nava míaƒe tokɔ me. Mawɔ ɖeke aɖi ɖeke oa, míeva le ŋku ɖe tokɔ nu ʋua, míakpɔ be viviti dona le míaƒe tokɔ me, edua katã me kloe kaka. Míaƒe tokɔ ma ye nyi tokɔ yi ke me nètoto ge gbã hafi ayi ɖe tokɔ mamlɛawo me. Wòe to tokɔ me to ge nàle hafi ayi ɖe tokɔ mamlɛawo me. E míeli etata nu kple nɔvinye tɔgbui Atiƒoa. Míeva kpɔe be enyo be míado street light alo ƒota kaɖigbɛwo wowɔna ɖe polo nua míadi edua me eye wova ku ɖe gadza nua ke mía vi aɖewo míede dɔ me asi na wo ale be míeŋu agbalẽ le Telefon dzi yi ke woyɔna be platform. Menɔ gbɔgblɔm be míekpɔ mía vi aɖewo ye woʋu platform. Ale be platforma míewɔe ale be míenɔ nu ƒom ne mía nɔnɔewo le dzi ko. Míeva doe ɖa be Mía nɔvi yiwo le edugã me alo kpɔdomea nɔ zɔzɔm kpakple dɔwɔlawo kple ɖevi yiwo le mía nu agba kɔm ne dɔwɔlawo ye míewɔ kaɖigbemɔ ƒe dɔ. Kɔ ena be míaƒe tokɔ ma ye nyi tokɔ yi ke me klẽna wu le ezã me. Ne zã doa, wototo kɔ me ye klẽna wu. Kɔ enyi kpɔɖeŋu nyuietɔ ye tokɔ mamlɛawo hã wodze agbagba be yewoawɔe gake ɖeko womete ŋu wɔe wòsɔ kple wototokɔ tɔ o. Le nye fiaɖuɖu ƒe ɣeyiɣiwo mea, le edzeɖoɖo kpakple tɔgbui ɖukli atikpoa, míeva de dzesi nane be míehiã na anyigba alo teƒe yi ke amegbetɔ natu xɔ ɖo le anyakpo alo ʋetotokɔ me. Ke míekpɔe de dzesi de be mía aku tɔ ale be míado kpo yevuwo nɔ dɔ ya míebe míawɔ yɔm be reclaimment of land. Ne míedo kpo ya, míadui wòakeke nyuie ale be mía nɔviwo le gbetaa ne wova tu xɔ ke anyigba li xoxo. Kema nu sue aɖe ko woadzi kɔ míaɖe asi teƒea nɔ ale be amegbetɔ natu xɔ ɖe aƒe, emɔ nato kpɔdomea, gata nato kpɔdomea, kaɖigbɛ nanɔ kpɔdomea ne edumevi yiwo katã le gbetaa woƒe dzi nadze eme be ne yewo yi aƒe ɖe, yewoate ŋu aʋu ʋɔtru age ɖe yewoƒe nɔƒe. Le ɖoɖo ya wɔwɔ mea, míegade dzesi nane yi ke woyɔna be ablɔme alo tokɔ ƒe ablɔme. Ablɔme ya alo community area anyo be míawɔe ne azãɖuɖu kpakple ekuwɔwɔ. Ne eku dzɔ mee kokokokoko amenugba be ƒome ƒe me ye ko woate ŋu awɔ ekua le. Alo ne wova ɖu azã, menye ƒomea ƒe ƒome ƒe me ye ko woate ŋu aɖu azã le o. Míewɔ nu kple susu be do be asiwo katã womesɔ nɔ o gake míahe amewo vɛ sɔsɔme ɖeka kloe. Menye míawoe nyi Mawu ya o gake míedi be ne míewɔ ale be ablɔmea yi ke taflatse amedzrodzeƒe hã nanɔ ŋu ne amewo tso duta va yewo gbɔna nanewo ga teƒe nanɔ anyi yi ke manyi teƒe yi ke ega gbogbo zã ge nàle hafi axɔ xɔ le afi ma amlɔ eme. Nuɖaƒe nanɔ ŋu. Nye me wo katã gblɔ ge le fiya fiɔ o. Susu wònye mía wɔwɔm ne Mawu wɔe ye egbe dze gbe dzi na mí ye Mawu ʋu mɔ na mí vɔ. Kema míegbɔna wɔ ge ye dumevi yiwo le aƒea kple egbeta katã woakpɔ be o edɔ yi ke Mawu to mía hã mía dzi wɔ ne edua ye ya. Le nye ɖoɖo alo tame susu ɖoɖoɔ dzia, míegakpɔe de dzesi de be míawɔ afɔdzideƒe ne tokɔ alo edua. Ye ne míawɔ afɔdzideƒea, wòanyi afɔdzideƒe yi ke dze mo anyi yi ke ne eyi ɖe ŋgodoa, etsi zã ge nàla akɔ tutu ŋgodoa kɔ yi ɖe afi yi ke yi ge wòala. Enui le yevugbe mea, afɔdzi ma yi ke alo afɔdzideƒe ma yi ke míbe míawɔ. Wonɔ yɔm be biogas system. Ale be afɔdzideƒe ya, ŋgodoa eyina gas generate ge alo egas wɔ ge yi ke woate ŋu kɔ ado dzo aɖa nu. Mía tame bum míakpɔ ɖa be ɖe leke míewɔ ge ale be edua be ablɔ mea, ne wova do dzo le afi ma, womehiã na be ƒle anake o. Ke afɔdzideƒe be gas ma wò ye ŋutɔ wɔwɔ ma le eɖokui sia, woate ŋu zĩ akɔ ɖa nu eye woate ŋu zĩ le sukukpo dzi hã ne sukuviwo akɔ ɖa nu ne sukuviwo le kpoa dzi. Kɔ wònye ega ye ma save míele. Ega yi ke woate ŋu akɔ va ƒle gas alo akɔ ƒle anake alo aka ke amegbetɔ ƒe ŋgodoa menyi nu ko ele wɔ waste o alo enyi nu ƒuƒlu o. Ke numama gas gadodo ge ye etsia hã tona afi bubu hafi ŋgodoa hã tona afi bubu. Etsi ma hã wokɔe wuna nuku ɖo alo woakɔe wu garden yi ke wodo green grass ɖoa wokɔ wunɛ. Ne wowuia enana green grass katã enɔna gbemumu. Ye nyi taɖodzinu evelia yi ke le asinye mebe ne Mawu ƒe nunya mava wɔ ne tokpɔ alo edua. Dzidzi vevietɔ ye nyi míakpɔ tsinonoe alo tsinono ne anyakpɔ. Etsi ke anɔ anyi ɖaa yi. Do ŋgɔ kɔmiti aɖewo wonɔ anyi kple efia aɖewo. Wodze agbagba be yewoakpɔ etsi nyuie na anyakpɔ gake dzɔgbevɔ̃etɔ woava si alo edɔ agbagba yi wodze ƒe nuwuwua, etsia meva nɔ anyi alo tsia meva abe ale wonɔ mɔ kpɔm nɛ ene o. Gake fifia anyo be míanya kpɔ efiawo kple eduvi edumevi yiwo le ege kple gbeta míade asi asime ne mía nɔnɔewo ale be etsi ke míakpɔ na anyakpɔa wòanyi tsinono yi ke anɔ anyi ɖaa. Etsi manɔ anyakpɔa ye hã na be taflatse ne amewo gbɔna aƒea wonɔ tame bum ega yi ge fia le fi ke yewo tsi kpɔ ge le ano, fi ke yewo tsi kpɔ ge le ale kple tɔwo ta míadze agbagba ale be etsia ne mía adzi míake ɖe nu kɔ wòanyi tsi nyuietɔ yi ke anɔ anyi ɖaa yi ne edua. Tso yi dzia, madzi be mada akpe ne nɔvi nɔviwo wokpe ɖe mía ŋu ye míete ŋu wɔ street light alo lighting projector ye míega ŋusẽ dom amewo wɔe va yi. Amewo mese mía ŋkɔ o ye fiafi wo mía ŋkɔ sem ya be taɖodzinu yiwo gale mía si ne míaƒe tokpɔ le anyakpɔ wɔe to tokpɔ woadze agbagba woade asi asime ne nɔvi nɔviwo eye ale be míate ŋu adzra mía dedukɔ ɖo ye teƒea nanya kpɔkpɔ ne amewo yina aƒea manyi vevesese alo nane nadzɔ hafi woayi o. Ke boŋ wòanyi dzodzro age ɖe lãme ne amegbetɔ ko yeayi aƒe yeava kpɔ amewo le aƒea ɖa alo yeaɖi tsa yeava kpɔ aƒea ɖa anyi enu yi ke anɔ susu me ne mía nɔviwo katã akpe na mi.